Haleluya. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Uyu Yesu twakurikiye ni muzima. Uyu Yesu twakurikiye ni muzima. Ni muzima. Haleluya. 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 Mwese ndashaka kumva amena kubwa. Amen. Haleluya. Haleluya. Ya, numva nezerewe muri iki gitondo. Baririmbye iyi ndirimbo yo gushimwa, nanjye numva afite ishimo mu mutima wanje. Novuga ngo ejo umwana wanje agira kabiri azoba kwija imyaka 2. Nishimwe kuri jewe kuko sinari navyiyumviye gushimira Imana, ariko bavuze iyi ndirimbo numva ishimwe ridudubije mu mutima wanje. Nibutse ibihe ingene Imana yabikoze, Imana yacu n'umwizigirwa. Numva Imana ishize ijambo ku mutima wanje, mbwira umuntu wese ariko araca mu bintu bitandukanye, mu bihe bitandukanye, nagomba kubwira ngo hari Imana yibagiza, hari Imana gusohora muri ivyo bihe. Haleluya. Namye niyumvira ingene Imana izi guheza ibintu, ibihe naciyemwo, imyaka yarenganye. Uno munsi vy'ukuri mpagaze ngaho imbere ndababwira ni histoire yabaye. Numva hari Imana ihanagura amarira, hari Imana izana igihe gishasha, hari Imana ihindura ibintu, hari Imana ibikora neza, hari Imana iguherekeza mu bihe uri kuracamwo, hari Imana izana igihe gishasha, hari Imana izana ishimo mu mutima wawe. Haleluya. Nashaka kuremesha umuntu wari we wese. Sinzi icyo novuga muri iki gitondo, ariko haheze imyaka 2 Imana ihinduye igicapo mu nzu yacu. Haheze imyaka 2 la fois passée akwije umwaka abantu twari kumwe bari bake cyane. Ndababwira ngo ibi nabiheruka kera, aho numva no fete anniversaire y'umwana wanje akwije umwaka umwe. Numva Imana ni gitangaza. Ibikora neza, ihindura neza, itabara neza, yishura neza. Murafasha kuyikomera amashi, ushoboye kuvuza. Haleluya, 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 haleluya. Ya, ishimwe ni ryawe Mana, icyubahiro ni kibi cyawe Mana. Ndaguhimbaje muri iki gitondo. Umutima wanje wuzuye ishimwe, umutima wanje wuzuye kunezererwa, umutima wanje wuzuye kugushira hejuru. Nezererewe ibikorwa byawe byiza, nezererewe ikiganza cyawe kizima, nezererewe ijwi ryawe rivuga neza, nezererewe kugushima no kugutazira. Uri Imana ubereye icyubahiro, nta kindi no guhana umuryango wanje. Mana ndaguhimbaje, ndaguciriye bugufi, ndagushimiye ibikorwa by'akaburarugero, ibikorwa by'inkomezi zikomeye. Ndagushimiye icuri mu muryango wanje, ndagushimiye icuri ku bana banje, ndagushimiye icuri ku ishengero, ndagushimiye icuri kukwiteza muri iki gitondo, ndagushimiye icuri kuri ririya ariko araca mu bihe bitandukanye, mu bihe bikomeye bibabaje umutima biwe, bimuriza ijoro n'igitondo. Ndazi kumusanga kandi ndazi kuzohindura ibihe. Ndazi Mana ko ndakwiteze. Ndagushimiye no ku bandi bose Mana, ndagushimiye no kutararobona umwana umuha igitangaza, kuko nanje warabinkoreye Mana. Warambwiye ngo wabikoze neza kandi n'abandi uzobibakorera Mana. Ndagushimiye umwana mwiza wampaye, ndamwizi Mana, ndabizi. Ndazi ko ari umwana adasanzwe, ndazi ko ari umwana zo gukorera mu bihe bitandukanye, ndazi ko wamuzanye nk'igikoresho mu mahanga no ku Burundi no ku isi yose Mana. Ndamugushimiye, girira neza rero nuwo icyubahiro n'inganje ibibi byawe Mana, ubu ni ibihe bidashira. Haleluya. Amen. Remos arabashendelebo selebo shendelebos. Rendenemos sanda ya bashete yemos sarabasherebo rabakonda yemos. Aramasendelebo sharamakondelebo shandarabas. Ndagushimiye umugambi ufise ko Mana, ndagushimiye umugambi dufise ko, ndagushimiye ingene uri umwizigirwa, ukora ivyo tudashoboye kwikorera Mana.
ukora ibirengeye ibyo dushoboye gukora mana. Oh, ndagushimiye umugambi ufise kuri mene data ari hano muri kino kibanza. Ndagushimiye mana, nahatarabona igitangaza ciwe ariko uracarakora, naho vya bindi bitarakoreka uracari ku ngoma. Ndagushimiye mana, Nagushimiye umugambi wawe mana. Ora masantele boshaka ya la masara bashele. Iki ni igitondo cyo gushima, iki ni igitondo cyo kwivuga watugabiye, iki ni igitondo cyo kwamamaza ubukuru bwiwe, iki ni igitondo cyo kuvuga ubwiza bwiwe, iki ni igitondo cyo kuvuga ibikorwa yakoze mu buzima bwacu, iki ni igitondo cyo kumwivuga. Oh haleluya, ndagushimiye mwami wanje, ndagushimiye mu ntahe mwami uri kuratanga muri bene data muri kino kibanza. Ndagushimiye ibikorwa vyiza uri kurakora mu ishengero. Ndagushimiye mana. Yesu ashimwe cyane. Nanje numva ari igitondo ciza ku bugingo bwanje, numva nshaka gushimira Imana cyane. Ndashima Imana kubona ingene Imana yagiriye neza urugo rwanje. Twamaze umwaka n'amezi 4 umugabo wanje adafise akazi, nta numwe yakora mu nzu, abana kuriha inzu, gufungura. Ariko nshaka kubabwira, ndiko ndabwira umuntu wese ari hano azi uko atakazi afise, nshaka kubabwira ko ari Imana igira neza, Imana itanga akazi, Imana iherekeza, Imana itanga impano no mu bugaragwa. Ndababwije ukuri, Imana yaragiriye neza urugo rwanje, nta nzara no gushika gucayi, abana banje ntibabuze icayi. Imana yaratwitwararitse. Ndashima Imana uno munsi kubona ingene Imana yahaye akazi umuryango wanje. Imana yaratugiriye neza, Imana ibahezage. Haleluya. Haleluya. Sugushikuza, sugushira isoni, ariko nukwamamaza ibikorwa yakoze. Muri Luka igice 17 Yesu arakiza abanyabibembe 10. Amaze kubakiza umwe gusa, vuga ngo umwe, ngo amaze kubona ko yakize ngo asubira inyuma ngo gushima. Ntiyabigumije mu mutima wiwe gusa, ariko ngo yasubiye inyuma ngo nakamo karenga. Reka ndakubwire mwene data, iyo ntahe si ntahe yawe gusa, hari abandi bayikeneye. Ugushinga intahe n'ubundi buryo bwo kumuhimbaza. Ugushinga intahe kwamamaza ibikorwa yakoze. Ugushinga intahe nikigwanisha ku mwansi.
ngo twamuneshesheje ngo amaraso y'umwagazi ngo hamwe n'ijambo ry'intahe rikomoka mu kanwa kacu. Icyo ni ikigwanisho ufise mwene data. Mbega nibihe Imana ikiragukorera wigumanijemwo, haguruka ushinga intahe, haguruka uvuga ubukuru bwiwe, haguruka wivuga uwakugabiye, haguruka wivuga uwagukoreye neza. Si inkomezi zawe mwene data, na vya bindi wibaza yuko bisuzuguritse, na vya bindi wibaza yuko ari wewe wabikoze n'amaboko yawe, ariko niwe yabigushoboje. Haguruka ushinga intahe, ntiwirengagize. Ushobora kuyishinga mu rushengero, ushobora kuyishinga aho uherereye hose, ariko akanwa kawe ntigaceceke, ariko shinga intahe.